Omayi. Wano wetulaga. Omayi. Weza wali. Mayi papa asili hu huhuhwata. Hey, papa washili khungwata aba shina Beautiful like that. Mayi ali wa walinda zina. Bayaya khubola shina Mbahure ku. That is a miracle. alinda kukhakhale we nakhusala Nabonyala waza wa wazala hundi. Isi banyala huhuhwata. That is a We miracle. ukhamalilakho emunwayo ta undusakho lumanyimanyi ishi rura ninawo tsye bona khamaliye emunwa ku Beautiful like that. Nuba. Indi huhuyata bahuhwe. Uundimisi. Opapa. Opapa. Ushiri busa mubyambaso byehuhasi wana huhwa mayi. Bibyambasa ndukhwirire besitsa khwamisa bibindu byekhukhwamawo. Papa aru aru utsa huhola oryena? Mwana wase nakhumanya ta, manya khale nakhubolele manya khale ndi mubyambaso bi ta, wabona mawo nga neyibirisa tsinakhu khatini khari mbo wakhungwa ta, khatini khari ukanikhanga nani iwefwe wayilayo shi? Upapa. Papa nuulome maya maya huhwewe. Utegera ulima amachesi urakhakumbafu khokana mawangu ese mawakhwe papawo ishi Papa ali ndi huhuwa kamachesi. That is a miracle. Uundulumile esese busa. ukana ba ukana bandu batsakhilile bari umukhasi angwese Papa aliweze aliwe naumanyanga nenyala nakhuya tata unyala khukhwa omukhasi ate ukana omukhasi akhukhweta arukana sina. nalukumbafu undusakho kumusirisiri kwo khola tsisange embusya nadisibule Papa unyala khukhwata ukana bakhukhwata arukana sina. nga newe ongo ishi wenelyeni nga khali khwishengela khusonda Lukumewe webata khukhwa. Ishi.